Гьанчи доб жалоб бачӀуна дора чӀун, дора нухаргун, дорасан унел чияр ясада хадуб гьаб доб абулаб бугила. Гьанчи гьарун абулабги жо буго, диналъул вацал, нилъер гӀемерал таксисталги руго. Цин дора лъоге дол машинаби. Цинги киналго чи алжаналде унаро, жужахӀалъеги бугелъул хасаб агьлу вижун. Цин дозулъа вукӀина хагъу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис буго: «إياكم والجلوس على الطرقات». Нуж цӀунейила нухар гӀодор кӀиналдасан. قالوا, асхӀабзабаца абун буго: «ما لنا بد», жидее гьенир гӀодор кӀинчӀогон чара гьечӀин. «إنما هي مجالسنا نتحدث فيها». Гьебила жидеца мажлис гӀуцӀулеб бакӀ бугила, жал гьенир гаргадизеги гаргадулела. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, قال: «فإذا أبيتم إلا ذلك فأعطوا الطريق حقها». Гьенир гӀодор кӀун гурого нуж чӀоларел ратанани, доб нухалъе долъул хӀакъ кьейил, нухалъе хӀакъ кьейил. قالوا, асхӀабзабаца абун буго: «وما حق الطريق», нухалъул хӀакъ щибила? Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «غض البصر», бер къанщи бугила, «وكف الأذى», зарал нахъе инаби бугила, «ورد السلام», салам нахъ буссине гьаби бугила, «والأمر بالمعروف», лъикӀаб малъи бугила, «والنهي عن المنكر», мункараб жоялдаса нахъчӀвайги бугила. Гьанчи, диналъул вацал, хал гьабе, хӀадисалъ жанибе бачуна кинабниги нилъеца цӀунизе кколел хӀукъукъал, киналниги гьоркьоб жо хутӀичӀого. Доб нилъеца аварагасул заманалдаса хадуб 500 сонха, 500 сон араб мехалъ вукӀана имам Гъазали. Дов имам Гъазалияс жиндирго ИхӀяалда хъван ругел, доб нухар, منكرات الشوارع, доб улицаялда рукӀине лъикӀал гьечӀел жал руго гъос данде гьарун хъван. Гъоб заманалъулха. Цин нилъер заманалъул дагьал тӀаде цӀикӀкӀунги рукӀинарищха гъо? Нилъеца хал гьабизе ккола, диналъул вацал, гьал жалха гьазулъа цонигияб жинца гьабула батанани, доб нухалъул хӀакъ цӀунаравлъун дов вукӀунар. Нилъеца цо по порядку цӀалилан. ТӀоцебесеб буго доб нухарехун доре, мисалалъе, балконги биччан, доб балконалда гъоркь хӀубал рай. Нух кколеб къагӀидалда кӀиго хӀуби байха, кӀиго букӀанги, 10 букӀангиха. Нухар гъутӀби чӀвай, гьебги карагьатал жалалъа, лъикӀаб гьечӀел жалалъа буго. Гьединго нухабе бан тей цӀул букӀа материал. Гъоб заманалъул жаниб хъван буго цӀулги, цинги доб бижунеб гьаб ролъ букӀа, щиб букӀаха, гьагъадинаб жо нухабе бан тей. Добаго турулаб кӀиниха. Цо мисалалъе нухабеги чӀехьон баччиялъул хӀукму, гьелъул бицуна гуро, диналъул вацал, нилъ. Цо-цо чи вукӀунелъул нухалги житавун. Гьеб кинабниги жо карагьатаб жо буго. Гьелъ нух къварид гьабулебги батанани, дорасан унел гӀадамазе заралги гьабулеб батанани. Мисалалъе, цо чиясул букӀина цо росо рагӀалда рукъ, гӀадамасе заралги гьечӀеб, дос жиндирго кӀалтӀе банани, досул хӀукъукъалги, диналъул вацал, гьенисан главная улицаласан нухабе жо барасулги совсем батӀаяб букӀун. Щайин абунани гьасдасан зарал цӀикӀкӀун ккола букӀун. Амма доб нухги гӀатӀид батани, проблемаги гьечӀони, досде доб бахъейилацин абизе кколарил. Гьединго нухар хӀайванал рухьин буго карагьатал жалатлъан, гьабизе бегьулареб жоатлъан, цинги дораса унел чагӀи яде долъул найжас бахунеб бугонани, нухар хӀайваналги рухьун. Нилъерни гьаб гӀадат гьечӀо, амма цойги росабалъ, диналъул вацал, нилъеца бокьобгӀан ургъел гьечӀого нухабеги бухьун букӀуна хӀайван. ГӀемер росаби руго гьединал. Нилъер гьаниб гьединаб гӀадат билълъун гьечӀо. Мисалалъе, цо улица букӀина, гӀахьалаб улица, тупиковая улица букӀина, мисал. Тупиковая улица бугонани, дова вугев чиясул ихтияр гьечӀо добаса бокьарагӀанасеб территория жиндиегоги ккун букӀин. Дозул доб гӀахьал гьабун букӀине ккола доб. Мисалалъе, кидаго цо чи вукӀуна, кӀалтӀе цо рищни баччулев, нухабе бала, чӀехьола, гъов щай къварагӀун букӀунебги лъаларо. Гьанчи гьагъав чиги гьанив мадугьалихъ вукӀина цо чи, жиндирго рокъобе цӀулги баччулев, херги баччулев чи, гьанчи гъосул хералдаги цӀулалдаги гьав разицин вукӀунаро, гъосла нух къваридабулагил. Гъоб ращад хӀалтӀизабизе лъазе ккола гъозда. Гьединго доб хӀайванада нахъаги ран зазал ругел гьадинал жал росулъан цӀазе лъикӀаб гьечӀо, гӀадамазул долъ ретӀел бихъизабулеб батанани. Гьединго доб досие доб нухги тун, гӀатӀидалъусан ине рес батанани, дов довасан инегоги бегьулар. Доб къварагӀараб жоги доб босунха. Значит, халабе, диналъул вацал, доб хӀайванцин нухаб бухьунгейилан абулан буго нилъеде. Цо-цо чи вукӀуна, доб жиндирго доб хӀайваназул рак баччула. Досул доб тележка арабщинаб бакӀ лъала росулъан, тӀаса гъенон хадуб. Нахъа цо гъодагӀанго бусурбабазул ургъел гьечӀогун, нилъ рукӀине бегьуларо. Гьединго доб нухабе рехараб жо тезе бегьуларо, цо определённый къадаралъ гуронани. Добаса доб бахъулеб, мисалалъе, нилъеда лъала ганчӀи машина нухабе чӀехьанани, 5 минуталде ганчӀи машина баччун лъунаро добаса. ГанчӀи машина баччулеб цо определённый заман букӀун. Амма, диналъул вацал, нилъеда гъодинго лъала, цо дагьал хъарщал чӀехьанани, хъарщал дора анкьица регунги рукӀине кколаро. Цо жоялъул заманги къагӀидаги букӀун. Нилъеца кин абулеб, диналъул вацал? Нилъеца абула, ургъун бицуна гуро, бихьараб жо бицуна вуго. Нухабе балатлан отсев, гӀадамал унеб батлан отсев песок. Гьаб гьаниса бахъичӀогун, гьадиниса чали бан бату. Гьанчи халабе, диналъул вацал, гьагъаб жоялъ. Гъоб гъобаса баччичӀонха. Гьедиланги гьабун, гъоба чалиги бан сонал уна гъозул. Сонал. Аллагьасда цебе жаваб кьезе кутакалда захӀмат букӀин. Гьединго, диналъул вацал, цойги карагьатаблъун рикӀкӀунаб буго доб хӀайван хъвезе нухабе, долъул доб биялъ доб нажаслъизе гьабулеб бугонани. ХӀайван хъолев чи ватанани, дос жиндиего хасаб бакӀ чӀезабейила доб хъвезе. Гьединго доб нухабе наджас бачӀунеб къагӀидаги долдасаги цӀунизе лъазе ккола. Мисалалъе, доб гӀемер чиясул букӀуна, канализация букӀуна нухабеги биччан. Чвахизе биччанха. Доб жо, диналъул вацал, канализация. Гьанчи гьаниб цо-цо мехалъ милиция бачӀуна. Дозда доб протокол гьабизе канализация сабаблъун. Гьас донкӀ бухъичӀогонила. Гьавги цинги цо метрагӀан жоялъ вукӀуна, эхе-эхеде кӀанцӀела, жинда кколарила гъоб хъвазеха. Ккола гъосда гъоб хъвазе. Бухъеха хо жиндего донкӀ. Гьасие камура, гьасул канализация гӀадамазе щай? Мадугьаласе щай гьасул канализация? Гъора расандизе риччарал лъималаца гъоб найджас гъореги лъун, жанибеги баччун, мадугьалзабазул рукъза-рукъзахъего гьасул канализация лъие къварагӀун бугеб? Цо ледагӀан мадугьалзабазул, диналъул вацазул ургъел гьечӀогун рукӀине бегьуларелъул, диналъул вацал. Гъолъул цо порядокха, цо жиндего бокьиларедухъ. Гьасул кӀалтӀе гӀадамас биччала гьечӀогури канализация, гьас щай биччазе кколеб гъоб? Цойги, диналъул вацал, доб анчиял мункарал жал цӀакъ гӀемер руго, киналго рицин нилъ успеть гьаруларо. Доб амру бил магӀруф ва нагью гӀанил мункар гьаби, доб нухар чӀарал чагӀазе кутакалда кӀвар кьезе кколеб жо буго доб. Амру бил магӀруф гьас сундалъун гьабилеб, диналъул вацал? Гьазул гьединги хӀалтӀи гьечӀелъул, гъура нухар чӀей гуронани, кӀудияв чи, мисалалъе, вихьани цо определённый захӀмалъиялда, гъосие бигьалъи гьабила. ГьитӀинаб лъимер квеш хьвадила бихьани, квеш хьвадугейила абила доб лъимаде. Тамахьу букӀуна лъималахъ. Цо-цояхъха, нилъер гьаниб гӀисинал лъималаца бихьулаго хӀалтӀизе гьабуларо доб. Ну, гъозухъ букӀунелъул цо-цо чияс, эбел-инсуца миллат гьабичӀо. Гьасие рекъараб гьечӀи, дозие доб насихӀат гьабун, доб жо гьабугейилан, доб малъулевлъун вугонани. Гьас доваги чӀун, доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «Ва ийякум», нуж цӀунейила доб нухар чӀеялдаса, гӀодор кӀиналдаса. ЦӀунейила. Амма дова гӀодов кӀун гурони чӀоларев вугонани, щиб абураб нилъеде? Нилъеде абуна нухалъул хӀакъ кьейила. Амру бил магӀруф ва нагью гӀанил мункар, беркъанщи, цинги гъолда релълъарал цоги жалгиха, нилъеца гьанчи рицарал. Гьанчи гьадин цо ургъе, диналъул вацал, нилъго. Нилъеде абула буго, нужеца пуланаб бакӀалъ нуж чӀоге, ялъуни пуланаб бакӀалъе унге нуж цо жо гьабизе. Ани гьадинса гьабе, цо къагӀида малъулаго. Инавго гъогъове, инеги ун гӀаксагьан нахъияб цебе абулабго. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, квешезе чӀей гури гьеб. Централдаги чӀанани, жинцаго мунагь гьабулеб къагӀида доба бихьизеги гьабунани, дов чи, диналъул вацал, амру бил магӀруф гьабулев гуро, амру бил мункар гьабулев чи вуго дов, квеша малъулев чи. Квеша малъулевлъун цо къоялъ гуро, кӀиго къоялъ гуро, гъодин гӀумру биччазе щай гъоб гъозие? Доб беркъанщиялъул жо. Гьанчи бачӀараб жалобалда рекъонлъидаха букӀунеб. Гьаб нухалъул гӀемер жо нилъеца бицунги батила, доб бицаниги, доб фадаккир, дуца ракӀалде щвезе гьабейила, инна ззикра танфагӀул муъминин, доб ракӀалде щвезеялъ муъминзабазе пайда гьабулила абураб жоги бугелъул, диналъул вацал. РакӀалде щвезе-щвезе бицунеб бугеб жо буго. Гьанчи доб жалоб бачӀуна дора чӀун, дора нухаргун, дорасан унел чияр ясада хадуб гьаб доб абула бугила. Рехъего бачӀараб жалоб буго. Гьасда лъай, диналъул вацал, гьагъадин абурасда, жиндир яц, жиндир яс. Гьалдеги абизе бугеб доб, гьас абураб жо. Гьав долъул щиб саналъухъ балагьананиги, гьасул ясалдаги, гьасул чӀужуялдаги, гьасулалдаги ругел долго лугбал чияраб балайз. Гьелъ абуна, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъаддул басар, бер къанщейила дора ругеб мехалъ. Гурин, жинде гьелъул батӀалъи гьечӀеб бугонани, бегьулаха, диналъул вацал, жужахӀалъеги агьлу бижун бугелъул. Цинги киналго чи алжаналде унаро, жужахӀалъеги бугелъул хасаб агьлу бижун. Цин дозулъа вукӀинаха гъо. Цинги гъоб нух къваридабиялъул нилъеца бицана, гъветӀ цин чӀвайларила нухаб. Нухаб цо жо лъеларила. Гьанчи сон бачӀана диналъул вацас звонить гьабун, жив дила дова Дилималда вугила, доб отделалда жанив. Гьанчи гъоз абухъе абулев вугев чи вуго дун. Гьагъаб таксаби чӀолеб бакӀ, гьагъал нухар машинаби лъеялдасан добе бачӀун бугила гӀемераб письменный къагӀидалда жалоб. Гьанчи дол милицабаца гьал чагӀазда протокол хъвазе кколила. Доб нухаб лъеялъухъа, доб такси, иш доб машина хадуб бачӀараб. Цинги гъоб, гьанчи гьарун абулебги жо буго, диналъул вацал, нилъер гӀемерал таксисталги руго. Цин дора лъоге дол машинаби. Дораса рахъун, дорехун лъе, доб ицц букӀаралъур, доба ицц батила жеги. Дора лъе, цин доб тротуар, доб бакӀ, коляскагун унел, цинги коляскагун унарелги, лъимал, руччаби, херал, дол чагӀи хьвадизе доб нух те. Доб кутакалда къварид буго нух. Гьанчи, мисалалъе, доб машина бачун инаго нужецаго хал гьабе, гьадилан лъун букӀуна доб машина, повороталдаги рукӀуна гьанир лъун цинги. Гьанчи, мисалалъе, доб поворот вихьизе кканани, дов чи ваккизе кколеб бакӀги, цо-цо гьакӀкӀач тӀасавехеги вачӀуна, жуго цо доб цӀакараб трассидалги гӀадилан. Воржун уна гьадин цевесан. Я гьадиниса, я гьадиниса гъов вуссунар. Гьелъ, диналъул вацал, гьарула буго. Гьанчи гъол нухарго чӀарал гъора ругел диналъул вацаде гьарун абулебги жо буго. Гъора рукӀунелъул нилъер чӀун диналъул вацал гьаб централда. Машина хъамун унев чи щивали ракӀалде ккун, чӀезеги ун гъосде абиле, гьаб гӀаданас гӀадин бачехъ гьаб жо. Мун гурониги руго гьанир. Гьазда кӀола бугелъул доб хӀалтӀи гьабизе. Мисалалъе, дов чияс, гьадав чиясха, чийилаги абиларо гьосде, щив ватаниги-ха, мерхьун доба цо лъимергун, цинги хьвадула мимидизе гьечӀи. ЦӀехараб мехалъ гъоб лъимада батула гӀайиб цинги гьасул гурмикьа ккел. Гьарун абула буго гьадаб жоялъе цӀодорлъи гьабе. Гьанже доб милициялъул лъималазул ункъо-щуго чиясул доз диде абураб жоялдасан кӀалъала вуго. Дозие доб щиб дозие кьолеб, выговорищ щиб кьолеб, 15 000 гъурущ зарплатидаса къотӀун бугила гъозул, гъобалини протокол хъвачӀолъиялъ гьалеб таксиялъ. Нух къаразухъа. Гьанчи, диналъул вацал, нилъеца определённый зарал нилъедасаго ккола бихьани, сахал ккола гъоре руссин. Сахал. Мисалалъе, цо кӀиго чияс лъунани, гъора руго гури, гъора чӀун рукӀуна гури нилъер постоянно. Я, вац, лъоге абалъ машина, доб рахъалъе, доле нужее бакӀ, дорехун лъе. КигӀан нойца гъобигӀан лъунаниги, диналъул вацал, нужеда гъоб рикӀкӀадайила ккананиги, сагӀатиде балагьани, цо минут баларохъо машиналде аскӀоре рилълъанхъун. Нойца гъоб рахъалъе, доб рахъалъе киб лъугьинги балар. Просто лагъа бакӀ къваридаб бугеб щай, нухалъул хӀукъукъал цӀунаравлъун рукӀунаро нилъ. Цоги, диналъул вацал, жинца, мисалалъе, щиб къагӀидаялда жив нухав вукӀине вугевла ракӀалде кканани, дуего, мунго довасан вилълъанхъун инаго хӀур гьабизе бокьулищ? Дурго лъималада аскосан машина бацӀизе бокьулищ? Мисалалъе, доб дур чӀужуги лъималги рилълъанхъун инаго, дозда хадур балагьизе бокьулищ? Ургъе, лаб жо жинде бокьуларо, жинцаги гьабиларо гьаб. Гъодинаб цо адабалда ругонани, диналъул вацал, нилъеда батилеб. Цойги буго, диналъул вацал, гьанчи Аллагьас нилъ киналго гьареги нухалъул хӀукъукъалги цӀунулеллъун, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеде абураб доб хӀадис кколеб къагӀидаялда цӀунулеллъун гьареги нилъ. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.